Lero pa Nyasa VoiceBox, mwana wa Mai Chitenji aka Machinga Boys akulankhula kunena kuti kuno kwathu ku Malawi palibe chipani chimene chikulabada za Amalawi, aliyense akusamala za chipani chake ndi mthumba mwake nde achipani cha dpp asamatinamize kuti iwowo ndithu akufuna kudzaombola Amalawi pamene chenicheni akuchidziwa kuti akufuna kudzaombola mmatumba mwawo. Chikhala kuti amakondadi Amalawi bwezi iwowo ngati chipani atadzichepetsa ndikukajoina chipani china monga udf, PP, kaya utm kaya ndi pdp koma iwowo a dpp ali nganganga kuti chipani china chikawajoine nchifukwa chani akukula mtima ngati akufuna kuombola Amalawi? Kulankhulatu kumeneko kwa mwana wa Mai Chitenji aka Machinga Boys pompano pa Nyasa VoiceBox. Ah, koma akuluakulu, ndiyankhuleko pena pake apapa. Ndikubwera tsopano mwandale malingana ndi video iyi ndikuionera apapa ndi mawu amene akuyankhula apapa amayi awawa. Ah, ndikuona ngati pena pake pakuperewera ndithu. Ndi chifukwa chake nthawi zambiri timati tikamabwera kuzanena pa chilungamo, tikamachinena chilungamo, pali anthu ena zimapweteka kwambiri, kuapweteka. Kodi aliyense akamayamba business eti, chofuna chimene amafuna azipeza phindu, aphindulepo, business yake izikwera. Business imene imakhalira ndale zimene amapanga anthu izizi, sikuti amangozipanga mwandale ndale yayi, koma imakhalanso business. Anthu awawa akamalowa amene amakhala anthu osauka kwambiri, ndiponso ambiri tikuwaziwa kuti tizinena mmodzimmodzi apapa, amasikini ovutika mmene amayamba kupanga za zipani izizi ali anthu ovutika, alibe mayina, koma lero ndi mabilioneya, analemera. Imeneyi ndi business. Tsopano chabwino, Akabambe, Atupele, kamayi Joyce Banda, anthu osaja zipani zija akamapanga run, kusogolera zipani zija, pali nzolinga. Aliyensenso amafuna chipani chake chitakula. Lero apapa a DPP akubwera pa podium apapa ngati mmene akuyankhulira awa amayi Navisha, kunena kuti Akabambe akanazichepesa apite ku DPP. Tsopano nanga chifukwa chani a DPP sakuzichepesa kupita ku DPP? Mawu ake omwewa amanena za Atupele. Malo moti akanazichepesa, ndikubwera, ndikuzabwera kuchini, ku DPP. Oh, tsopano DPP simazichepesa kupita kukalowa chipani china chifukwa chonena kuti akuti iwo ali ndi zina lalikulu kapena ali ndi morale ikulu. Sizimakhala choncho iyayi. Ife panopa anthu tikufuna kusankha kapena kupanga zinthu molondola. Ma mistake aja anthu mmene anayambira si lero. Sindikukhulupirira apapa anthu azipanganso ma mistake, kungopanga ma mistake apapa, anthu apapa apa kuseta posetaseta zimenezo ndiye vuto lawo la anthu achita kufuna kuti azikaseta malo poti aseta kale. Koma chilungamo chake, zimene akuyankhula awa amayi awa zosamveka ya. Iwo chimene amangofuna nchonena kuti basi anthu azingobwera mmene abwerera Achihana aja. Kuti Achihana ali chipani, chipanicho changosala zina. Amwene Fumbo ali ndi chipani, chipanicho ndi zina lokha, kungopereka zina kuti chipani chakuti chakuti. Ali waka Amwene Fumbo ali ndi owasatira amene ajawo, ndi amene atidye nawo, amene angathamangira kumene kuchako. Koma amene ali chipani choti chili ndi ma MP ka 4, 5, 6 sangangolowa kumene kuchako, kungolowa ngati akulowa ku bafa yayi. Angakhale ku bafa akamalowa munthu masa amayamba waudira kaya kuodira kuti kubafa kulibe munthu, nanga amangofikira kungolowa ngati? Ayi, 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 akuluakulu, zinazi ife tiziyankhula. Amayi awa ndi abodza awawa. Angati akuona kuti Amalawi akuvutika, tiyene tawombola Amalawi, iwo ali ndi ufuluso kupita kukajoyina anthu ena kuti awawombola Amalawi. Kwawombola kwakenso kukhoza kukhala chimodzimodzi. Ndifuna ndikuuze, DPP kuti ipite kwa UDF, ipite ku ucheni uku, ipite ku UTM, ipite ku PP, kuti titabwera tifuna tikujoyineni, tifuna tiawombola Amalawi, kwawombola kwake Amalawi kudzakhala chimodzimodzi, palibe chosiyana, chifukwa chimene akufuna ndi kuchoka kuchikangawako. Chimene akufuna anthu tsopano amaziona ngati awa ndi mashasha, madolo. Tiwone, muone, simukakamira kuti mungoyenda malo malani mmene mulu musanga kumbali yanu, chine chilichonse chili kumbali yanu, ndiye mukupita kumavoti. Muone zimene zichitika kumene koko, chifukwa a DPP amanyengedwa akaona anthu aja aprofesa akuasatira umene kuchako. Samaziwa kuti kumene kuchako anthu ena amangopita kungoti tikaone, koma osati kupena voti zakhala. Komanso mwagwire, pali mawu ena ake amene anayankhula munthu wina kandi a Richard Mbebo amene anayankhula kunena kuti mwa anthu muja mmene mujamo china mtindi chimene chikubwera chicha, muli ambiri amene kuti alibe mavoti, sakavota, koma amangobwera kuti, "Ah, tikaone," koma sakavota. Zimene zomwe muzizidziwa, osati mukaona chigulu cha anthu chachija, koma pamenepo, koma tikuonerani, tiona 50 plus 1 abwana, siyocheza. Palibe amene akuolokapo, ndipo ma demand ake amene azakhale tsopano kachiwiri azakhala ma demand opweteka. Chifukwa awawawa amene akwapanga lero, akwanyoza lero, wawo awafuna kusogoloko kuti mpaka boma azalilamulire, azawafuna amenewa, ndipo kuti azapanga demand zopweteka, chifukwa iwo azafuna, azawuza kuti timuza chani kuti tibwere kwa inuko, ife tikufuna izi, tikufuna izi, tikufuna izi. Kufuna osafuna, zizachitika. Zija za ANC zakuno zija, ngati anthu ambiri samaziziwa, akungotenga zinthu mwaumbuli, mumbulimbuli. Ha, DPP iyenera ichoke, ipite ikajoyine ndi chipani china, kaya ikajoyine ku UDF, kaya ikajoyina ku PP, kaya ipite ikajoyine kucheniko kwacheni ku UTM. Kodi chifukwa chani amakhala akuyikakamira UTM? Pakatipo timaona Suleiman akuchita kunena pa podium kuti, "Ah, adi a UTM mukanabwera tigwire tonse limodzi ntchito." Aa, bwanji DPP yo ipite ku UTM uko, ipite kagwira nayo ntchito limodzi? Akuti koma kuti amaziona kuzimva ukulu. Kukula kwake mwakula chani? Mwakula ndinu akulu popanda Malawi? Alipo amene akuoneka kuti chipani chachikulu popanda Malawi? Ena amango kuti, "Ah, chipani chachikulu." Chachikulu chakula cha chakula chani? History chikukula, history, kapena chakula kuchuluka anthu amene amene ali ndalama kwambiri, kapena chakula chani? Popeza panopa chipani chilichonse nchofanana ndi chipani china chilichonse. Chipani chilichonse panopa nchofanana ndi chipani chilichonse. Alibe aphungu panopa, alibe aphungu. Aphungu azichita kusankha, ndi akasankha aphungu, mukuziwa kuti zichitika, zichitika chiyani? Ulendo umene utu musaganizire ndi kumbuyoko. Zimene tiye tikungokulonjezani, kapena kuti tikupaseni warning yonena kuti a DPP asazimve mmene amazimvera kumbuyoko. Ulendo umene uchisango ichichi, asaganize kuti akhala ndi aphungu mmene analili nawo. Aa, zipani zambiri zayima pazifuna nawonso atape, kuti atape kumeneko. Zimene zozo a DPP ayembekezere. Ndengati akuzimva, muzizimva choncho, koma inuyo musamabwere ndi zina lonena kuti, "Ah, tifuna kuwombola Malawi." A DPP, simufuna kuwombola Malawi, mufuna kuwombola m'matumba mwanu. A DPP amafuna kuwombola m'matumba mwawo, ndi chifukwa chake amakanika kuti apite akajoine ku UTM kapena ku PP. Sangapiteko, si cholinga chawo chonena kuti awombola Amalawi. Asamaname kunena kuti Amalawi akuvutika. Inde, koma ifeyo apapa tilibe wina aliyense amene tikumuona kuti ali serious kunena kuti ifeyo kuti nkuzatiwombola, kapena kuti ali serious kuti akhale limodzi, kuyenda limodzi ndi ena. Ayi, palibe apapa, dakale panopa palibepo. Tikukana, palibepo. Aliyense waumisa mutu pasi. A DPP anaumisa mutu pasi. A DPP, a UDF nawonso anamenyesa nkhwangwa pamwala, nawonso a UTM akumenyesa nkhwangwa pamwala. Amayi Joyce Banda nawonso anati, "Eh, ine koma ndizisi, tiye ndipitirize chipani changachi." Palibe amene aliyense anga muzonde zake. Komanso anthu akamabwera kumazayankhula chilungamo, zisamapweteke kwambiri. Chilungamo ndi chilungamo. Munthu akamati munthu uyu ndi wamkulu, wakula, zimakhala ndi zoona, wakula. Tikamati awawa akulephera, Chakwera mmene tikuona kuti akulephera, ndi chipongwe? Tikamauza kuti akulephera, ndimasa zikuoneka ndi maso kuti akukanika, ndiye munthu wetu kuti amukulephera, chipongwe, muzinsaka, akampe akakupeza azikupha. Pamenepo pakuyenda pali chilungamo? Ndi zokhazokhazo zimenezo zimene kuti kodi inu anthu tazimvani ku tikamakuwuzani kunena kuti izi sizili bwino, izi zili bwino, muzimva zimenezo. Koma osangoti kakaka, ena nkumati, "Iyayi, olo chitakhala mwakuti ife tikavoterabe," kuti o, chabwino, kavotereni. Wina aliyense ali ndi zokhumba zake, ali mmaganizo ake. Pali anthu ena amene amangoganiza ngati bakha pompa, kungoganiza pamene akhalapo. Ena amaganiza ngati chani? Amaganiza ngati mbalame yoti ikamauluka panopa imaziwa kuti ndikatera kwakuti. Pali ulendo, pali ulendo umene munthu amayenda wopanda destination? Ulendo wina uliwonse umakhala kuti kuli kumene iweyo ukupita. Siumakangoyenda ngati wamisala. Aa, ukamati ndikuchoka panopa, umaziwa kuti ndikupita kwakuti. Ndimene zimakhalira. So ulendo wako, ulendo wa mtundu wanji kuti munthu akhoza kumayenda wopanda kuziwa kumene akupita? Ayi, a DPP nawonso ali ndi ufulu kuzichepesa, kupita ku UTM, kupita ku UDF, kapena kupita kuti kupita ku ucheni, kupita ku PP, ndi ukakhala nawo limodzi kumene kuti awombola Amalawi, chifukwa kaomboledwe kake kazakhala kofanana.